Tsüngrem o paji asenok taküm nung tali temoatsü küma, tali rajema, tali jangratema taküm nung amshitsü asoshi mapang aiben remshilua mejaktsü nokdaker. Kodang asenoki lepshia azünger, lepshia lemsateper, lepshia jembir, idangji Tsüngrem Tanela Temeshi asenok den talia tener. Asenoki koiben Tsüngrem o jembir, Tsüngrem o lemsateper, Tsüngrem ajungba indang lemsatepa arur, idangji Tsüngrem Tanela asenok den pela atener ta asenoki meteter. Anungji remshilua mejaker ama do, tanü anogoa asen taküm nung Tsüngrem oji atangji temoatsüsa akümtsü asoshi, Tejen Lai nungi Daniel tapu 3 nung koba otsü tatalokba ka lir. Ya angajema asenok taküm nung ano tanaben lepshia temoatsü asütsü ni tanü asenok den iba kaket nung agi temoatsü kar lemsaner. Iba ya angatettsü asoshi mezüngbuba nungji odang o tetenzüker ama do, ni ojang ka yamai asenok ajaki meteta lir, odang techir mapang ajak nung süngyanglu, süngyanglu ta kodang südir, statue. Iba ya meimchiri yangluba otsü rongnung tapu ka lir. Anungji iba ya mapang ka nung, ashi onisung kari merang tapu kar amshia akosa indoktsü akok. Mesüra bang, iba süngyanglu nung ya senti oset kar, aser nisung kari nungdakba oset kar inoksema yanglua lira bang, ashi o mapang kar nung oa ibaji aor jagi aoyar oa toktsü akok. Mesüra tzü agi ya apunger oa toktsü akok. Mi adokdang, mi agi ano iba ya rongtoka toktsü akok. Yamaji meimchiri yanglua ayuba süngyanglubaji raksa sama aotsü temela ta asenok ajaki otsütem nung keta alibatem meteter. Saka kodang Tsüngrem ta aser, Tsüngrem yabo kodanga yamaji masü. Tsüngrem ta asüba yabo, teti tatem maka taküm, tematiba Tsüngrem ain ta asenoki jangja jangja iba oji ashitsü akok. Aser pa Tsüngrem ta asünung, teti tatem makaba taküm aliba, tematiba ain Tsüngrem ta asünung, paji kecha agia samatsütsü makok, raksa indoktsü makok. Merang agi akosa indoktsü makok, tzü agiba apunger aotsü makok, mi agi rongtoktsü makok, aoriba aoyar aotsü makok, mesüra yamaji alima nung tashi kecha agia Tsüngrem samatsütsü makok ta asenok tamang nung teti iba ya yua lir ta ni amanger. Alima nung meimchirtemi lokti balala asoshi mapang abir tensa repranger, tzüzüng ozüng balala yanglur, inyakyim balala yanglur. Aser itemji rizünga ayutsü asoshi kaket nung zülua yur. Mesüra iba amala mesükba lenmang kar nung asenoki rizünga yur. Saka tia makaka jurua bangla, meya toka iba ya rongtokba otsü lir. Aori aoyar oa tokba otsü lir. Tanuri iba jenjangji memetet nung ashiko, parnoki shisa indoktsüba, mesüra rongtoktsüba, tatalokbatem otsü karbo lir. Yamaji nisungi koba ama tzüzüng ozüng yangludir yangluaka, inyakyim kechisarena yangludir yangluaka, mapang ka nung tanü mesüra asüng yaktetang itemji sama aotsü akokba otsü tema ta asenoki item ajak ya meteta yur. Saka kodang asen temulungjang nung Tanela Temeshi agi Tsüngrem o züluka yutsüdir, Tsüngrem temeim inoka yutsüdir, Tsüngrem ain indangji inoka yudir, ya kodanga samatsü makok, kecha agia raksatsütsü makok, injang agi kadoktsü makok, nok agi leptoktsü makok, mei agi rongtoktsü makok, kecha agia, tzümetsüng tashi agia, yipru mopung agia, iba ya sama indoktsütsü makok ta asenoki Tanela Temeshi tashi, Tanela Temeshi agi asenok meimchir temulungjang nung zülokba ain indang iba tashiji asenok ajaki meteta lir, taküm nung experience alir ta ni amanger. Aser ni iba yi jembidang atangji na taküm nung itemji bilemteta, ano tama tali temoatsü akümer ta ni amanger. Reprangang, Nebuchadnezzar chubai süngyanglu tuluka yanglu. Aser nütsüng ajaki, nübur ajaki, ibaji külemtsü asoshi pai ozüng agütsü. Kechiba Nebuchadnezzar chubai iba süngyanglu yanglu? Iba meim oji Daniel kaket nungjagi kodang repranger, pa kübok aliba yimsüsürtemi nisung kar tepseta indoknüdang, nisung kar sama odaktsünüdang, chuba mesüzüker külen, chuba ajanga chuba tashi nung, parnoki iba süngyanglu yanglu ta otsü nungjagi asenoki angateter. Anungji iba süngyanglu yanglu, aser külemtsü asoshi ozüng agütsü ta Laishiba nungji jangja jangja dang asenoki angur. Saka kechi atalok, idakji Yihuda nunger Daniel tembar asem, Shadrach, Meshach aser Abednego par asemi ibaji mekülem ta Laishiba otsü nungji asenoki angur. Aser kodang par asemi iba süngyangluji mekülem, yimsüsürtem shirnoki parnok tepseta indoktsü asoshi temulungjang nung renem, parnok nükjidong ataloka ta asenoki angutsü. Anungji süngyanglu ta kodang südir, süngyanglu nükjidongbaji ajia ta asenoki metettsü. Süngyanglu külemba nungji nükmerem lir. Süngyanglu külemba nungji azü tokshiba lir. Süngyanglu sabuba nungji, süngyanglu külemba nungji, meimchiri tasa tabong balala, tsüzüng ozüng balala, mesüra inyakyim balala yangluba nungji, idakji lendong tulu lir ta asenoki alima otsü nung meteter aser angateter. Temeim adianutem, nükmerembaji süngyanglu tsüraba nungi, süngyanglu nungi atoker ta iba Laishiba, iba kaket nung agi asenoki angatettsü akok. Kodang asenok tetsüraba tanela tamajungba temenen inoktsür, süngyanglu külemba akümer, süngyanglu mapatem akümer, aser süngyanglu külemer, iba külemba agi mapa tamajung jenti alima nung ataloka aor. Meimchiri makinaba, Tsüngremi keyongi mamelaba, azü tokshibatem atalok yonga aor ta asenoki iba otsü nungji ano tali jangja meteter. Reprangang, Shadrach, Meshach, Abednego-i kodang iba ya mekülem, alima nübur ajaki külemer saka par asemi mekülem. Kechi atalok? Daniel tapu 3, tukong 15, 13 nungi 15 tashi nungji tali rajemtsü asoshi ni yamai züngdi. Idangji ain atoka aser mit atoka Nebuchadnezzar-i Shadrach, Meshach aser Abednego anir arutsü mela. Idangji parnoki item nisungtem chuba madangi ani aru. Nebuchadnezzar-i parnok dang ashi, O Shadrach, Meshach aser Abednego, nenoki kü Tsüngrem metenzüker, mesüra ni yangluba hon süngyanglu mekülemer ta ya atangji asü? Tang nenoki jangzü, jemji, tsürang kongki, aser kongki meina, aser ken tapu ola ajak angashidang, ni yangluba süngyanglu tsüngdang apudaktsü aser külemtsü, nenoki renema lira, aji tajungba dang. Saka nenoki mekülemra, milak jangrua aliba misem nung poktsütsü, aser kü ket nungi nenok kümzüktsüba Tsüngrem shiba ali. Nebuchadnezzar chubai item ozüng agütsür külen, temelaba agütsür külen, Shadrach, Meshach aser Abednego par dang ashiba tatembangbuba oji, koba ama Tsüngrem kati, koba la Tsüngrem kati, kü ket nungi nenok kümzüktettsü. Temeim adianutem, taküm Tsüngremji shibar shibai memetet. Taküm Tsüngrem ka lir, tematiba Tsüngrem ka lir ta shirnoki atangji shitakba temulungjang nung amanga memetet. Parnoki iba amala o jembitsü, aser iba amala mapa inyaktsü. Shibai, kü ket nungi, kobala Tsüngrem kati, nenok kümzüka yutettsü, iba tasüngdangbaji o tulu lir. Kü yongi taküm Tsüngrem aliba memetetba ola ta asenoki meteter. Anungji asenokia tebang agi jembiyongo, temulungjang nung shitakba taküm Tsüngrem ka, tematiba Tsüngrem ka lir ta amanga memeteti lira, asenoki item ama mesükba mapa inyaker, shingai mangur ama, shingai memetet ama, asen taküm nung kecha mataloktsü ama, asen senütsüsa, inyaknütsü inyaka, jembinü jembia aoba asenoki taküm aika nung angutsü. Saka kechi ataloker? Idangji ano yamai asü, chubai kodang iba ama temelaba agütsü, Shadrach, Meshach aser Abednego-i yamai langzü. Shadrach, Meshach aser Abednego chuba dang langzüa ashi, O Nebuchadnezzar, onoki iba indang ne dang langzütsü kecha tenüngdaktsü maka. Ajiang, ozü Tsüngrem shiba onoki tenzüker, pai milak adoka aliba misem nungi onok kümzüktsü koka lir. Aser O chuba, pai onok ne ket nungi kümzüktsü. Saka aji oda mesüka, tetezü, pai mekümzükaka ta shinüba. O chuba, nai ya metetang, onoki ne tsüngremtem metenzüktsü, mesüra nai yangluba hon süngyangluji mekülemtsü. Chubai tesüngmangtsü ozüng agütsü. Chubai yimli pilep agütsür ama to parnok dang lenmang sayu. Saka Shadrach, Meshach aser Abednego par mulungjang nung koba tanela temeshi lir, iba jagi ibaji keyongi magizük, keyongi iba nungji ayora makatet. Anungji, chuba, ozü Tsüngremi, na yangluba misem nung onok kümzüktsü akok. Saka pai mekümzükaka, onoki na yangluba süngyanglu aser na kodanga mekülemtsü ta kodang par asem tebang nungi ola adoka iba ya shi. Reprangang, Nebuchadnezzar chuba tesüngmangtsü mitatok, ainatok, jashi. Saka taküm Tsüngrem, shibai parnok repranga liasü. Taküm Tsüngrem, shibai meimchir ajak yanglu. Taküm Tsüngrem, shiba Shadrach, Meshach, Abednego-i tenzüka liasü. Iba taküm Tsüngrem yabo tesüngmangtsü pela. Parnok madak mulung aji, parnok madak mulung alem ta iba laishiba nungji asenoki angur. Adianutem, meimchiri ashiba o asenoki magizükdang, meimchir inyak yimsülen manidakdang, mapang kar nung, chuba aser item yimsüsürtem nüburtem koma asenok dang jashir asenoki meteter. Saka iba ama tia tensa ka nunga, Tsüngremi mulungba kodang inyaker, Tsüngrem den kodang alentepshir, Tsüngrem den kodang tali longchuba akümer, Tsüngremi mulungba kodang inyaker, idangji asen Tsüngrem asenok madang koda pelar, pa koda temulung achir, pai asen tsütsü koda meyiper, pa mulung achiba asenok madang koda taloker. Temeim adianutem, meimchir tashidak metaloker alidang nungibo, Tsüngrem yimli bilem nung, Tsüngrem tesabuba nung, Tsüngrem mulung achiba nung, asenok alitsü koda jangratemtsü. Meimchir peladaktsütsü dang nungibo, Tsüngrem peladaktsütsübaji koda jangratemtsü tuluba. Aser iba sülen asenok taküm nung kechi ataloker, iba ya asenoki angutsü. Anungji ano taruba nung asenok kodang ajurutepdir, idangji ibaji asenoki tali rajema angatettsü, ni tanübo idaki dang anana ayur. Ni amanger iba telemsaba nung na Tsüngremi moatsüogo, aser ano nai talila angatettsü. Remshilu mejakba nung Tsüngrem o temoatsü lir. Ni sarasademer. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Ne o teti dang lemsateba jembi alitsü koda jangratemtsü, idangji na teti onok den aliba onoki meteter. Nai onok dak kongshiba, nai onok den jembiba, nai onok den moatsüba oba onoki angateter. Yamaji tanü koba ne onoki lemsatepogo, iba madak ne temoatsü atentsü, ne aina tentsü, tangashir taküm shia madak nai moatsütsüsa amanga, ne nung sanga sarasademer oba, saka item ajak madak nai koda mulunger yamaji sang. Amen.